Программа по борьбе со злачыннасцю и коррупцией на 2012 год зацверджана на 19-й пазачарговай сесіі Віцебскага абласнога савета дэпутатаў 26-го склікання. Праграма накіравана на забеспячэнне правапарадку, супрацьдзеянне негатыўным тэндэнцыям у структуры злачыннасці і павінна забяспечыць далейшае зніжэнне ўзроўню злачыннасці і карупцыі ў вобласці. У Віцебскай вобласці склалася устойлівая тэндэнцыя зніжэння ўзроўню злачыннасці. Зменшылася колькасць цяжкіх і асабліва цяжкіх рэцыдыўных злачынстваў, а таксама злачынстваў, якія ўчынены непаўналетнімі і асобамі ў стане алкагольнага ап'янення. Узровень злачыннасці ў рэгіёне меншы за сярэднерэспубліканскі. Разам з тым у шэрагу раёнаў і па асобных накірунках праваахоўчай дзейнасці крымінагенная абстаноўка застаецца дастаткова складанай. Несмотря на общее сокращение преступлений, совершенных повторно, рост рецидивной преступности произошел в восьми районах. Не соответствует принимаемым мерам уровень коррупционных правонарушений в таких сферах, как промышленность, сельское хозяйство, торговля, здравоохранение, образование. Рост злачыннасці ў мінулым годзе адзначаны ў 11 раёнах вобласці, а па напрамку крымінальнага вышуку ў 13 раёнах. Стала болей крадзяжоў, іх удзельная вага ў структуры злачыннасці больш за 70%. Значна колькасць крадзяжоў з аб'ектаў будоўлі і арганізацый аграпрамысловага комплексу. Да таго ж застаецца дастаткова высокім узровень злачынстваў, учыненых у стане алкагольнага ап'янення 27%. У меня сегодня с отчетом был председатель Бешенковичского райисполкома. Ну, куда это годится, если только на такой маленький район у нас зарегистрировано 600 граждан, это официально, страдающих хроническим алкоголизмом? 600 человек, из них 18 несовершеннолетних. Губернатар адзначыў недастатковасць прафілактычных мерапрыемстваў, накіраваных на папярэджванне магчымых злачынстваў. Для паляпшэння сітуацыі будуць актывізаваныя намаганні па прафілактычнай рабоце з падлеткамі, з асобамі, якія злоўжываюць алкаголем, з тымі, хто вызваліўся з месцаў пазбаўлення волі. Рэалізацыя гэтых і шэрагу іншых мер павінна паўплываць на крымінагенную абстаноўку. Не должны гибнуть люди. Не должно быть никаких ЧП. Все это реально можно сделать. Я сделаю все необходимое для того, чтобы уменьшить количество вот этих чернил алкогольных напитков. Вот в этом году на 25% сократим. И в программах это все отражаете. Не будет этого. Много населения употребляет. В Витебской области самое большое количество алкогольных напитков на душу населения. Это никуда не годится. Это я должен констатировать сегодня. Поэтому будет обеспечена профилактика и требовательность ко всем без исключения субъектам. То же самое относится к экономической коррупционной преступности. Юлія Усцінава, Сяргей Котаў, навіны, Віцебск.